Все, болтына жеріңізге рахмет, мына ақшаңызды алыңыз. 4 стак келіскендей, 4 стак изумруд, мына так көзіме түсіп кетіп жатыр. Все, болт мен алып берейін ба? Документтер бәрі түгел ғой. Иә, документтер түгел. Мен енді бара берейін ба? Все, все, кете беріңіз, мен өзім мына жақта реттеп заттарымды істеп алмаймыз. Все, да, бара беріңіз. Так. Бәріңге сәлем достар, сендермен бірге мен Айша. Бүгінгі видеоға қош келдіңдер достар. Короче, көріп тұрғандарыңыздай жер сатып алдым. И енді осы жерде, короче, өзім заттарым істеп отым. А, мынау кетіп тұрғым, мына жер сатқан адам. Короче деген, міне мына жерге өздерің білесіңдер, мен көзімсем өте кішкентайда. И сондықтан мен мына жерге өзімнің жерімді сатып алдым, достар. Өте әдемі қылдырып, күшті қылып жер сатып алдым, достар. И менде қазір блоктар бар. Все, міне блоктарым бар. И осы блоктармен мен қазір деген үйімді әдемі қылдырып салып бастайтын боламын, достар. Бірінші очередь маған деген қаз бар, күрек алып келейін. Күрек бар ма екен менде? Мә, болса олар күрек. Айтпақшы, мына машина достар, сатып алған машинам достар, осы жақында машина сатып алып, жарын мынандай зат қойып қойдым достар, өте күшті машина достар. Так. Күрек. Күрегім жоқ достар, ақшаларым салып кетті, салайын. Күрегім жоқ екен достар. Значит, жарайды, онда қолмен барып бір бәле қып істей беремін достар. Все, пока что күрек жоқ екен менде. И енді мына жерлерді мен үй қылып кәдімгідей салып бастайтын боламын. Айшуақ, не сатып алдың? А, о, житель, короче, жер сатып алдым осындай. А, все, көріп тұрмын. Енді бұл жердің жартысы менікі. Қалай сонда сенікі? Жынысың ба? Мен сатып алдым, менің жерім бұл. Маған бәрібір, сен өткенде менен қарыз алдың, сондықтан әлі қайтармай жүрсің сол қарызды. Мен сенің үйіңе бар, лично өзім бар қарызыңды беріп қойғам. Одан кейін өзің мақылдап сызтадың ғой. Өтірік соқпа. Жоқ, қалай сонда өтірік соқпа, сен жігіттерді қуасың ба? Короче, Айшуақ, сол жердің салған үйіңнің жартысында мен тұрамын, екеуміз бірге сол үйде тұратын боламыз. Мықты шығарсың сен, сол үйде тұратын мен өзім тұрамын, мықты шығарсың сен, қарызымды қайтардым мен. Маған бәрібір дедім ғой, бәрібір, Айшуақ, түсіндің ба? Либо екеуміз сол жерде тұрамыз, или сенің өтірікші екеніңді бәріңе жайып саламын. Білесің, мен ауылда өте өсекші адаммын, сондықтан бәрін жайып тастаймын. Сен қуасың ба? Өзіңнен көр, Айшуақ. Мал ешек. Емай, достар. Ладно, оған көңіл аудармай қояйық, достар. Өздерің көріңдер, біздің ауылдың жетелдері қандай. Мә, лопаталар әкемеппін ғой, достар. Емай. Короче, мынан бәрін қазып, қазір полдарын мынандайға заменить ететін боламын, достар, доскаға. Чтоб менде қазір булыжник тұр, булыжник қатты салқын, достар, сондықтан мен доскаға заменить ететін боламын. Мен қазір бар ғой, достар. Наверное, ше. Қалаға барып келейінші достар, шынымен қалаға барып күрек анау мынауды әкелмесем мына болмайды ата достар. Ақшам кішігірім каспийде бар, сол ақшамен қалаға барыпл. Қазір үйімді бітіріп тастау керек достар, әлі кеш болған жоқ та, кеш болуға өте жақын қалды, сондықтан мен қазір барып үйімді бітіріп тастайын достар. Так, міне күрек алып келдім, көріп тұрғандарыңыз өте әдемі қылдырып. Короче, мына жерлердің бәрін сында. Чего достар? Так, түсінбедім достар. Жителдер не болады, мына жер неғып тұрсыңдар менің үйім бәрінде? Айшуақ, сен өтірікшісің, сен ұрысың, кет. Қалай сонда ұрысың, жынысың ба сен? Үйтер ме? Үйтер, өз үйіме кірейін де мен. Емай, ешектер. Итеріп отыр аналар деген. Кім айтты мен өтірікші ұра екенімді? Жителдер барлығы біледі, сен бүкіл ауыл біледі сен өтірікші екенін, түсіндің ба? Оңбаған, сен ғода жайып салған. Айшуақ, мен саған айттым ғой, маған деген жеріңді жартысы бер деп айттым. Сен тыңдаман, енді міне қара, ауылдың бәрі сен туралы жаман ойлайды. Так, жителдер, мен үйіме кіргізерсіңдер мүмкін? Жоқ, кіргізбейміз. Онда өздерің көріңдер. Мен деген сендерге по-любому дәлелдеп беремін, мен ұры емес екенмін. Құлысаққан машинам үйімнің артын алдым полный істеп алған достар. Емай, енді қайтып кіремін. Так, былай, ойбай, емай, кіргізбейді ғой. Полиция шақырамын қазір. Полицияң бізге дым істей алмайды, түсіндің ба? Себебі сен ұрысың, ауылдағы бүкіл изумрудтарды ұрлап жүрсің. Қалай сонда бүкіл изумрудтарды ұрлап жүрсің, жител? Сендер вообще қуасыңдар ма? Біз қумаймыз, шындықты айтамыз, түсіндің ба? Кет тез. Жарайды достар, неяқтан кір. Ойбай, емай, итеріп отыр достар. Емай, қуады ғой мына жителдерге, далада уже түн болып кетті достар. Мен деген үйіме қайтып кіремін. Так, емай достар, не істесем болады екен? Хотя бы телефонымды алып шығайыншы.
Жоқ, жоқ, іштің естемейсің. Вот оңбаған, оңбаған, оңбаған а. Ішек бос. Әл көретін боламыз, не болатын. Так, достар, не істем болады екен, не істем. Мына жерімді қараңдар, достар. Нақтақ үйлі. Так, кстати, достар. Егер сендер білмесін шығарсыңдар, біздің ауылда бір жетел бар да. Короче, неше түрлі дәрілер ойлап табады, зелия, сусындар ойлап табады. Ол жетел, короче, үйінде бар ғой, мен YouTube-тан бір рецепт көргем, короче. Адамды кейпін өзгертетін. Істек көрінші қан, үйінде ешкім жоқ қода, олар явны бәрліға. Ой, бай, зомбилар жоқ қой, қой құрсын, достар. Зомбилардан тығылу керек бізге деген. Емайы. Абай болу керек зомбилар деген. Апасын, достар. Ой, бай! Міне, достар, сол жетел емін ау қарандар. Дай, кіріп кетейін. Қарамай тұрғанда. Все, достар, міне. Короче, заттарын істейін, так, суытыр, міне. Вот, міне ғо істейтін зат. Короче, неқта заттар бар мекен. Так, қалай істейтін еді оны. Зелен, рецепт, сәбіз, емнандайда. Как раз бар екен. Все. Неқа. Все, достар, кеттен қарандар. Қазеген бір зеле жасап шығаратын болады. Оған мен деген су құйып тұрым керек. Байынан қазі қарандар. Көп құп су құйып тұрым керек. Штоп, зат сіңу үшін дұрыстап. Все, қарап тұрайын қазі. Істелетін шар, наверное, достар. Күту керек, күту керек, күту керек. Біреу. Міне, достар. Үшеу шықты да, пока что. Маған деген. Біреу іште жететін шар. Давайте. Достар, білдіртпей алып қоя салайық, достар, орнына. Маған деген негіз, достар, үшеу іше салайын керек қолар, достар. Дайынан ішіп көрейін, газ. Емайы, достар. Пақолу айналған сияқтым ба? Или? Я, достар, қарандар. Бірақ маған палеоның өзім қолым көріп тұрда, бірақ жетелім, достар, еміні. Все, болды, енді өз еме кіраулам мен қарандар, достар. Так, так, так. Жәймен барып аналардың көрітме идеям түсінбегендер ұрсандар, достар, короче. Мен қаз барамда аналарға и барып кіріп айтам, типа, айшы уақытының алдында не ақып тұрсындар, анау мынау деп, ене кіріп, өзім ене кіріп көтем мен, короче, достар. Е, жете... А, дауыз өзгерді көрік. Е, жетелдер, не ақып тұрсындар айшы уақытының енде. Е, айшы уаққа, короче, деген, өзінше ақшаларды ұрлап жүр. Сондықтан біз оны кіргізбей тұрмыз. А, түсіндім, түсіндім. Эй, маған кіруге, кіруге болатын шығар, мен де жетермін ғой, ішін көз айтайын үйдің. Е, е, кіре бер. Все, болды, давайте. И, кіріп кетейін, так. Так, давай. Все, достар, кірдім. Кірдім, е, бұл қарандар, кіріп кеттім үйдің ішіне. Так, маған деген срочно отырып алу керек та. Мына заттарын да алу керек, достарынан бәрі өзімнің изумрудым шынымен ұрлап жатыр деп ойламаңдар, достар. Так, маған деген. Бүйтіп жазайын қазір полицейскийларға. Типа. Жон екінші, и анау мынау, все. Или болмаса, достар, мен деген қазір чекті көрсетуге болады, менде так чек бар еді, так қалтамда. Міне, достар, чек тұр, міне. Достар, давай чекті көрсетсайын мен оларға. Все, жетелдер, міне, көрдіңдер, міне, қарандар, чекті бәріңе көрсеттім, міне. Міне, саған керек па, міне, көріп алыңдар. Мені жетелді ойласыңдар, қателесесіңдер, мен айшуақпын, дауысымнан тани беріңдер, короче деген. Міне, мына жақта тұрған жетел, ол бәрін алдады, қайда кетіп қалды анау жетелі. Е, ол қашып кетті. Ха, оңбағында тау, көрдіңдер ма, қашып кеткен, көрдіңдер ма? Маған сенбегендер, мә, чекті, сенбесең қара, сенен ғой бағана өтірікші болып отқан. Давай қара, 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 кімнің өтірікші екенін көретін боламыз. Сен шынымен ұрламады ба? Конечно, ұрламан жазылып тұрған ана жерде. Просто ана жерге кіріп зейлешкенде мен зейлен күші бір сағаттан кейін қайтады. Так что, давайте, давай, мені көрдіңдер ма? Все, әке чекті. Все, болды сендер деген енді. Мен үйім алдына кетіңдер де, барыңдар да өздер үйіңе барыңдар, түн жарында мен үйім алдында тұрмай. Все, давайте. Өздерінше ана өсек жетелге сенеді ғой. Е, айшуақ, кешірші. Давай, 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 кетшір. Все, достар. Көріңдер ме, бәрін дәлелдеп тастадық аналармен деген. Е, бір түрлі енді жетел болып видеоны аяқтау, достар. Так, сіздермен болғанмен айшуақ, достар. Короче, бүгінгі видеом көріңдеріңе рахмет. Лайк басыңдар, подписывайтесь, достар. Давайте арнаға тез тез 40 мың подписчикке жеткізсек, достар, өте нормально қалды. 40 мың подписчикке аз қалды, достар. Давайте тез тез жеткізсек 40 мыңға. Мен деген қазір заттарымды сандыққа саламын, полный, содан кейін жатып алып ұйықтайтын шығармын, достар. Өзі мынау немнеге өмір бақи жетел болып қалып кетеді деп ойласаңдар, қателесесіңдер, достар. Себебі деген бұның күші уже бір сағаттан кейін, 40 минуттан кейін батарейді. Сондықтан да мен қайтадан айшуаққа айналатын болдым, достар. Так что сау болыңдар.